Hai berok haino hai nongni bwskango soi phikha. Tamo hinkhe actually nongni bwskango teisa haino hai music kwtal gan twi phaimani bagwi. Norok cha tongkha, chwng cha tongna share khlai, like khlai di, comment khlai di. Oboni bisingo ang gan khwnai manai. Tamo hinkhe actually ang bo music rok rwchapma kisa aram nangyani bagwi. Haiphano daswk kok kwbang sanani kok ya. Time rok bo aswk kwrwi. Khwnai naidi ani gan tabuk twi phaimani. Norok kaham khe khwnai naidi. O jadu nwng, o jadu, twma jwngjal rwkha ano. Twma tekto rwkha ano. O jadu nwng, o jadu, twma jwngjal rwkha ano. Twma tekto rwkha ano. Khibina boya, yakarna boya, khibina boya, yakarna boya. Swrapsa chalwi se ang tongwi maya, yakarna phasing bo khibi maya nono. O jadu nwng, o jadu, twma jwngjal rwkha ano, twma tekto rwkha ano. Khibina boya, yakarna boya. Swrapsa chalwi se ang tongwi maya. Berok nakarsidi, hingkhe minute limit sara wngkha, mane, tamo hinkhe, ayo, kisa borok disturb khai rwphaikha aboni bagwi. Sorry.